Numbers. Okay. God. Hello, numbers. Not an numbers. Vale. Imagine. Not the chapter. Only, yeah. No, the Mali. Numbers chapter, I think this is chapter 21. Moshe ga to thema tu ye mui ji ku tha de. Mui ji ku tha ma. If they look at and they see the snake, they will be healed. I don't do ji ma la ji chen la ma ji chen la so de ha do tu taung phit twa de. Da me Moshe ga make a snake and put it up on a pole. Anyone who is beaten can look at it and live. And the Jansa will cheat it chain ma. Jansa tema. January. January pade John 3:16 tema. For God so loved the world that he gave his one and only son. I don't know how Jano cheat it chain ma. Jano pure chenda adigado. Oh, Janoruye computer le take malota busuro kero no. I don't Eddie Janchek would Jano pad it chain ma. Oh yeah. John. No, canal, no. Sia kuna paluya re pore no sia. Hello, John chapter 13 tema. Dima chano ye thare. Set lay tema. Adika api set lay tema. Just as Moses lifted up the snake in the wilderness, so the Son of God must be lifted up, that everyone who believes may have eternal life in him. For God did not send his son into the world to condemn the world, but to save the world. Okay. Blue John 3:16. God is working for the salvation of the people from the very beginning. From the very beginning. John Sayesia John ka for God so loved the world so they have Moshe ye muine sesata de chano elu pyo lu ya Moshe ye muigu lechi de luga anayoga tata asai piere dini chano luka Yeshu lawaka taima ate khande ayawu chano jimla ma jimla chano pyo chene the boa bale so John 3:16 ka Numbers 21 ne sessamu shi de. Ero ba phit lo edi ha ka aye ji de le so no. God is working for the salvation of the people from the very beginning of the world, and he worked continuously. And you know the revelation is progressive. This is just devotion time for us. And when we read John 3:16, it's very clear that God loved us so much. So he worked so hard from the very beginning.
no chanoru ngingi donga Japan ga the gaji ya Eddie Japan ga Myanmar ta la miauti ga la ro chano mamami ro ei zaga ye nami ga taya ta chain miao chi khwet pan chin so de ha chi Japan ga bo no ero ta Eddie apoji ga tu kauma le ko chai de twat jaw tu taya ta chain miao ati Eddie kauma le ko tu de bo cha de no tu like de bo now so ma tu asim pie twa da la ma pie twa da la ro chano mamami ro but what I'm trying to say is from the very beginning of the world, God is really working hard to reconcile the sinful world with Him. Dine abdishi de loka dine pian ma piele puya paya the king a low load. Any a low tema Janorugu called hard. Jano the yejado, Jano Tangachin, Lule Coluyane, Sia Lule Coluyane. Do Jano, lay say ma, like pure. Lay say, no, the young lay say ma, like pure, Chenjaro. Do about your lesson. Do what the conversation be. Piro the Yimbagu quite hard. Yimbagu vale. Open surgery, low hard. Heart open surgery. Do about your lesson. Mark, I don't want to do so many things in this world, but I just want to finish what I want to do or what the Lord wants me to do. Payada king at Janogu, low ze chene ayao jano, a soti low to a chene to a alupiore. No? Error. Now so neighbor. Payada king do it neighbor, Janoru. Payada king at Bar Mamely. Jano. Hey, Town P. May a low PK la. Janoaro. Payada king see Yaude name Yeshu. Ah, Yeshu. Yeshu low kind zechene a low Jano be low keba de Pure chene. Pure chene to Jano a low bar. Totally loaded. No, a low to Sama loaded. Dama Kuaro Jano, Jama Yechin in Macona Regin, they alone I know. Sometimes I'm not happy. Janoru Alole Eddie Ayade, Celebima Jano, Chite Yao. No. In it, Jano, Mimapi to the best Sabima Sudan Yao. Jano, the Chusuin, Totolegu, Napian de Lucide, Max Jama Le Janori Lassa. Mate chami ya piene. Ero eda di te leve su tang pe ba. Ero sia amuta usang bi ma janoru te su tang ma janoru si singu saya. Sia tangu mute lo tane. Apiashin Koropido Nite Kayunaro Te Kaunji Mingala Te Wamyauchin at Te Pide to a Jesu Tene, Tini General Tenjapido, Siane de Goa, Tini General Tenge Gini. Along to Jesu Tembai, and Shindo winning of Pia, Nanere Ayari, General Mati Dede Ayari, Kanyuyame Ayari, Losawame Ayari go, winning of Pia, Pumpia Le, General Lila Tenjamu Boma, Goro Leto. Korea County Mingala, Pashu Zebami, Jow, the King Yeshu Pia Miatona Manai, Jizro Chimwale, Sudan, Saka and Java Papia. Amen. Okay, hello, Dine, General class Sade Chema, Janoma, since Asia, a chat the chat sheet, or no, a chat the chat lay sheet, and out of ballets, you know. Facebook, ma, Janoting it, Cynthia, didn't have a Jawya label, no? Hello. Hello, Jano, the chill of Pia. Eungeli, the Dinko, Mohonai de Adika Atawima, Korean Bada Wimia
Pinyi chin job pity. No. Eungili the thing come hold your nine de Adika Chawima. Korean bada wimya pinyi chin job pity. To be chimale. Look at it, don't I love to think harder. No. Did it to Pindala, General Pimbula. Now, which no, the Chusia, the other good title appear Pelu Yabare, Bapsilu Lesson, Amudo Tema, General Nito say Shibi, Nina say Shibi, General Low Tade Haka, Damudi Low Bibi, Damudi Low Bibi Suma, Piopu Shibare. It's okay. Dame to Basay, do blue music, Yeda Ledo Mati. Dide Yamaning and Dojiga, Korean Tatanaga, Nitnaya Jo Dobi. That means very few Burmese Christians can be found. So, to Piode Ayagado, Dine General Atantema, Sinchensia, Tuitosia, no, Volupioyam, Memosia, Yinkongsia, no? That issue the cook and the net general elu cansade how pioda that siadu nele kuaku don't that naibare. Okay. Theology of work. Almost the machano saumihala. Okay. Almost all adults work in some way. Whether they serve as doctors, computer programmers, teachers, businessmen, pastors, janitors, caretakers of dependents, or homemakers. Yet 86% of workers are not satisfied with their job, and 82% are unhappy with their work-life balance, according to a news release in 2004. And I think now it's becoming more, people are not happy with their job. People are not, they cannot enjoy in their work. Many workers feel unfulfilled and frustrated in their work, including Christians. Work can be boring, mundane, stressful, and insignificant. Many do not see a bigger purpose of their work than simply earning money or meeting temporal needs of those served. While satisfying the needs of self and community are necessary, their purposes are ultimately unfulfilling if one does not sense a connection with God's purpose. Ero dini chanoru ye generally chanoru chongyade pyatana taku sayetuwa pyopyada pyat. 80% of people are not happy in their work. How about the other? How about the rest? 20%. Lua Shiseya Kainova Shiseya Kainova go aloma ku mapyo wude go alawu ku law yada wu Chinamu mashi wude Shiseya Kainova aku so yin pu dong mya la de edo di ni Shiseya Kainova mapyo wu so Naseya Kainova Naseya Kainova do tu ape a low sello nelu Damamu to do a mudi Lola kede a low sello nelu Edo dini chanoru amudo sounding Chanoru amudo tema mapyo de lushita Nekon Piesiamalo mapyo de lu amyaji shi Amyaji shi Bema tuya Jansa Jauma Jano Pyo no Edo Paya Jansa Jam Tepima
chance ha ma phat chin de lu di amya ji be okay khana ne cha yin sway nwi me a chain shi me no ai chain jaw ma pyo lu ya Christians often feel that they waste the majority of their time on things that really do not matter in the grand scheme of God. And if they really love God and people, they feel they should dedicate their lives wholeheartedly to God and minister to the spiritual needs of the people on a full-time basis. Amudo soundy up, Payat King, Amudo soundy Moho when a Korean deployer. Payat King, the Gale Chide, Payat King, Amudoma, Power in the Swing, Turuka, a chain, second Tade Ludi, Chayabana. Most workers do not see a connection between what they do and what they believe God wants done in the world. So, a theology of work is necessary to see work from God's perspective. And the course practical implications and theology show no. Okay, many people are not enjoying their work. Why? Absolutely. Okay, so we will go back to the source. What is theology? Theology is Bale. No, Chanoduka, theology is Theos and Logos. So it's talking about God, studying about God. Anyhow, anyhow, maybe. What is theology? So Mizima news tema chi like de. Mizima news tema to a theology of Indian government elu yethale. Indian government yet theology lu yethale. Theology so that's galongu amyaji chanoru amu ma adaipe mu ne toncha. Damn it, today, for the sake of our class, theology of work, I just want to highlight some important thoughts about theology. The Catholic giant, a young people, any basic lady with the Catholic Lilu, show me that is she. Theology sura vale. Theology sura, Chano Piomesi. Paya a town Lela Chin City. Theology is study about God. Theology is thinking about God and, things related to God. So the question is, can we really study about God? Can we think about God? Paya the king a jawu chano lela lu ya la. Paya the king a jawu chano sinza lu ya da la. Chano dikabaji ku chano lela ji de ching ma. Didi so internet chi la de ta ya lela lu kaung de. Mo la. Ado gabaji ku chano lela lai de ching ma. Gabaji ka ne satjaw la ji ku twa de. Mani tani ga edi Amazon ye founder ji twa de la. Ado how far is the universe?
Sajawla jiga jimalole. No, to no canani jai, break time jai, video the coup ya. Ero, ello G de pia the king down, to no do lila lu yada la. Sajawla dama, the low G da. Stephen Hawkins kaba biole. Sajawla, the coup she dam, Jenna wood. And these who can a cool out of she may. Stephen Hawkins, no? They thought it, they can be Nashin Gili. Tuka alupiore. The Bible said the universe is created by God. The universe and everything in it. God created everything. Ex nihilo. Creation out of nothing. So can we really study about God? Can we think about God? And the simple answer is no. Absolutely no. Why? Because God is so powerful. God is so mighty. And God is beyond our knowledge. No, Shishi don't up in your city up, Babio the lace and no. Payane a Johnny Lilla de Timor. I believe in order to understand. Naga no, Shishi don't up. Payata King a John Lilla de Pina Shindia Elupiore. No, I believe in order to understand. But you laser, Payata King a John to know Namalina. Payata King a John to know Matina. To know Lutadi. Oh, now God, the delete. The delete at the job. It is not possible to understand about God, to know about God. Dini chanoru, take pan pinyadi, tonkala de chema, a to the bit chanoa about 7 lesson. AI today, artificial intelligence, alupiola, no? Oh, now a two loaded habo. Dini, oh, now a two ne chanoru, gobaji, tencho put senzade, ho. Lagabao, Topo the Senzade, Dama Muhu, Chano Ludi, Malo Nide Ayahu, low put the Senzade. Oh, no, a two tema, oh, no, a two the loaded tema, Benanga Usone listen. No, India Nanga website. No, India the oh, no, ne. The oh, no, a two the low put the Senzade, artificial intelligence. Uno a two sura, Tiremla. Chano Upamasu was. Computer pure computer tema memory look for it. Computer memory got forgive pechi. And any hat the job. The catalyst no computer yet do alone 9 do she. Edam you would know artificial intelligence look for it. Chano Pia King, oh no, a sit tape it had. That made Chano oh no, God, dine. Mapilla lesson no. Ludi T twin tade a yadi would on what to know normally night. A cook computer the low channel normally night. The two zoom go blue tonga malays to the ha normally night delusi. Daddy gado that me a yadi pit. Chanoru lu daddy T twin tade a yadi pit. Eti a yawu chanoru normally night. Okay, by the way, no, the Gilu channel, Dima lecture mare, a Puji the website at the job, no, a Puji the party the website at the you know, you are free to move, okay? Yenwidi thought of bar in the Teba binary low. Payada King to know normally night. Payada King a town to know Matina. That may
at the same time ဘုရားသခင်အကြောင်းကျွန်တော်လေ့လာလို့မရဘူးနောက်တစ်ချက်ကဘုရားသခင်အကြောင်းကျွန်တော်လေ့လာလို့ရတယ်ဘုရားသခင်အကြောင်းကျွန်တော်လေ့လာလို့ရတယ် why because God revealed because God revealed ဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့ကိုဖော်ပြတော်မူတဲ့ဘုရားသခင်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကိုဘုရားသခင်ကဖော်ပြအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကိုဘုရားသခင်ဖော်ပြတာကအာဒံနဲ့ဧဝအပြစ်သေးကြားရောက်သွားတယ်ကြားရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာ they are hiding from God you know သူတို့ကပုံနေတယ်ဒါမဲ့ဘုရားသခင်ကလာရှာတယ်ဘုရားသခင်ကလာရှာတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့တောဒီတောင်ဒီမှာနေတယ်အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ပိုက်သေးဒီဇုံမီးဒီလိုင်မီးဒီနော်ကျွန်တော်ကချင်မီးဒီဘာဒီအကုန်လုံးပေါ့ကရင်ဒီနော်ဂျိမ်းဖော်ဒီဘာဒီညာဒီအကုန်လုံးတောထင်းမှာနေတဲ့အချိန်မှာကလေးကဘုရားသခင်ကိုကျွန်တော်အတိုင်းတာတစ်ခုနဲ့ကျွန်တော်သိကြတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆို God revealed himself အဲ့တော့ကျွန်တော်ကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဓမ္မဟောင်းကျမ်းကနဲ့တစ်ချိန်လုံးဘုရားသခင်ကဖော်ပြနေတယ် Hebrews chapter 1 verse 1 to 3ထဲမှာသူကဘာပြောထားလဲ God revealed himself through the prophets and through many people but in these last days God revealed himself through the Son Jesus Christ အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကိုဘုရားသခင်ကဘုရားကိုသိအောင်သူ့ဘာသာသူလာပြီးမှဖော်ပြတဲ့အတွက်ကြောင့် we can know about God we can study about God right ဒါမဲ့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီထဲမှာနည်းနည်းတတိထားဖို့ကတော့ဘာပြောမလဲဆိုကျွန်တော်ကတော့ physics နဲ့တက္ကသိုလ်မှာတက်ခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့သိပ္ပံနည်းပညာတွေပေါ့နော်သိပ္ပံပညာတွေဟိုဘယ်တော့ကတည်းကထားတဲ့ပစ္စည်းတွေလည်းမသိဘူးအဲ့ဒီစမ်းတက်ခန်းမှာသွားပြီးမှကျွန်တော်တို့ကသိပ္ပံပညာတွေကိုဒီလိုစမ်းကြည့်ရဖားတကောင်ဖမ်းပြီးမှဖားကိုခွဲစိတ်ရဒီမှာဖားကိုတေချာထားပြီးမှအေးဖားဒီလိုဖြစ်တယ်ဒီလိုဖြစ်တယ်ဒီလိုဖြစ်တယ်ဆိုမှကျွန်တော်ခွဲစိတ်ရအဲ့ဒါကို biology လို့ခေါ်တယ် zoology လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ကျွန်တော် theology ကိုလေ့လာတဲ့အချိန်မှာ it's not like that it's not like biology or zoology or physics or other things ကျွန်တော်တို့တခြားဘာသာဒီနေ့မတူဘူးကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်အကြောင်းလေ့လာတဲ့အချိန်မှာဘုရားသခင်အကြောင်းကိုဒီမှာထားပြီးမှကျွန်တော်လေ့လာလို့မရဘူး God is not the subject God is not the subject of our study When we talk about God, God is not the subject of our study. ဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့အတွက် subject မဟုတ် God is not the subject or the object. Let's say object. No. Object of our study. So when we study about God, when we talk about God, God is the teacher. God is the teacher. ဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဆရာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါကြောင့် Greek စကားတွေသိမယ် Hebrew စကားတွေသိမယ်
Ho German Sagadi Time, O Oxford Kane, Townsend, a good Namiji de MIT Ane Townsend, no, MIT Sura, Yamapia, Yoda Mo, no, America MIT, no. Ero, Eddie Chowdy Ane, Townsend Ane, oh, he is very good in theology. Tugu scholar look on it, Tugu theologian look on it. That meant the aya no way. If you trust God, if you put God, you know, the first thing of your life, I think you are a true theologian. Dini chanoruka yuama nevima to do English hado mayao. When they read the Bible, it is so powerful. Chano anene nene pyo yida takua. Chano a pay. Chano a poo. Chano te poo vima. Winnie yaba to do a level the kugu young de chano low up your yede. To do a kudo de robabi. That may to do ye winnie yida. To do ye piano, I could a Bible to know Mami Bao. And that's how when we study about God, God is the teacher. Babsalu to know Elupioya the lesson. Chanosia, Boston University ma theology tene, Chanosia, she. No, so no tu namido mapioro. Tua. To yet saoga salvation ma espare. Shati ba internet ma tu me. To Eddie Boston University ma to chanza chama theology team ma to located nanit toni to retire low dwade to anayu dwade. To anayu dwade a chema. To anayu dwade a chema. To Maymane to net to do Navy ma to do Moisa Tade Kalitiane to Ema to do need. Nero Tanone to net Yinides Sagapio Pit. To send a ballet suro. To Maymaga Young Charlie Chinny. No, the world is becoming evil. Payada king of Majon Bennett theology, Tiluyare. Payada king of Majon Bennett, Udo song, low chare. Pasan Yachilu, Amudo song chare. Okay, Tanoru Mahodenia Yautavi. And theology tema, theology go, Tanoru Anine, Senzada, Bale Sudo. Next jama chanoruka adika api bada lekushide theology, biblical studies, missions and pastoral studies. Jam to jam daria ba pyo lesson. Oh, theology is thinking. Theology suda sinzade ha phede. Eda jam chano alo ma sinza nai do chano theology ko ma yu chin bu de. Tudu alu pyo da. Jam to jam daria. But in reality, theology is doing. Let love the highway theology look correct. Of course, in the West, and now they are doing theology for intellectual hunger. You know, for their intellectual satisfaction, they are doing theology. They are thinking whether it is useful or not. They are doing such things. Davime Noru the Catholic and Osia Gonda the Kuano. Schleimacher Sudeluga, German theologian Gypsy. The Kego Namiji Sayesia Gino, tu Saule, tu Niaba Bioso, Aku Yetade Sagu, German Lune Pianjibala Suma Piora. Dame tu ku yeta de haka, Jamalune yetara. Dame tu nia namaliu.
The cake Obama Nami a Jiso theologian tema pare. Dame tuka theologian supeme the bianet to what the Osia loaded. The Osia loaded no. The Yechado Eddie Schleimer so that the Osia G theologian G. They thought it. They thought it chamber. The new law to do beauty haka. New sa, you are sa, blue cole, who begin the work, to immunity, got sa, lavima, lampoma, tansima, mujade. Gabapoma theologian G, a kuchanoru, a yanchai de theologian G. To God, Makeke on sins are there. That meant two buwaga ballet, the Osia chede. So when he died, you know, the whole city mourned for him. No, Dhaka, Chanoru, Atata Tema, Sinzayame, Chano Pio Chene, theology Sude, a town yaw, Sesabima Chano Pioda Chede. And of course, theology is thinking, and theology is doing. Theology is doing. I don't know, Eddie doing a town, thinking a town, no. Theology is thinking. Since I a yagu. Since I be my low yard a yagu. Theology look called, look your chat. Since I de haka, believe you, since I de ha called a Dini Chanoru, John to John Daddy, Chano, a to the bin, John to John Dasu de Tema, next John to John Daddy with Chano build up, said MD, MTH, MA. Chanoru, John to John Daddy, Machines Arching. Dabime Sins Archer. Chano Sa Inzalo put the paper ye put the Chano to do kind like that chamber. Now the pellet needed chamber, Janosigo Pian Lare. Pian Lama, Sia Jano Yevibi. By Yevidale, conclusion Yevibi. No, don't see no year, they will conclusion again Yeda. Since are they Boga and since are they? Mania Janosima, Lumilin out Lare. Janora Piani de Chima, Janosi La Leja. La Lema Babu, Sia Topanjin in Shakubala. Sono conclusion Yede Hane, Topanjin Shabibala Sudehane, a to do Jibba. Edo Dine Janoru Gabapoma, Pesa, and Yaso Yadeludia, Badudile. Jano Yama Pimao. Dini Lungedi Lasa Blau Ya Jadale. Janoti de Lungedia. Dado Janono Alono Matiba, Janoti de Lungedi wo. Janone side Lungedi Janotida, oh no. A Lungedia, the Lago, Dola the town Yaja, the Dola the town Quaya. Yama Pima no. Edo Butudia Pasa Yajada. Myanmar Pima swing, Tono and in software engineers, hackers, and idea person yada. That make about Poma, person yada tema swing, Tono along did Bolong Tomadi, person yada. Hold no? And Bolong got Tono the Pegu set the out canchade, Kama Bolong canchade, Mania, Liverpool, Man City. Man City Kano, Man City Pema, Dilugia, Lilo, Liverpool at the Yipsitwada, Liverpool a pietade. No, Moba, a temulu, Nenetatera.
Ero Liverpool ate bolong kande show toare sui badugu apietin le. Chanaru bolong kande ludigu apiemetin. Badugu apietin le. Benama shide Gwenye Benama nide Nipia chano apietin cha. Bapirule Nipia ga sensade lupchede. Aku no machakin sui no. Man you yet Nipia socially Twayadom. No what they charted. Now the person to me. Bapirule, to bolon the chapa matibao. Dame to since I de lujede. Dini chanoru miamba pima. Chanorudi since I the la. A to the pit, a tendo, down South GD, since I the la. Since I put lubare. Bapirule, 5 years from now, 10 years from now, 20 years from now, Chanaru Atendoga blue chilale. Now say ni. Now nina sema. Chanaru Atendo blue chilale. Chanaru ye AG Ateno blue chilale. Chanaru ye Presbyterian Church blue chilale. Chanaru ye Anglican Ateno blue chilale. Lugidia Sinzapu Lubare. Enaguma Chanoru Sinzade Lu Kobare. I don't dine Sia William Dulu Sipoye Tamadea. I'm Yaji Sinzaya. No, Tano Dima Siama Nayao Shide, Tano Nene Pio Ume. Tano Aku, Tanos a low needed tema, Women Bible Study, a town, Tano Sesabima low need. Main Clidia, Chansao, Lela de Chango. Main Clinic Yao Jalia, low what Matu. Mola Siapo. I love a TV Dava, Dado to know. Tachi, Chema, Piosia Maluba. No. Edo Dine main Clica Tanoru Sia de Yoshi. Eddie CIA, main Magali. Tu yao jadi lu tiny this way. Tu nama make a little out tiny this way. No one machido. No, and you muted chicha. Pure china, they are net the out. Nene, oh, a young with the do jarabo. No. Make lady up. Piade loop yore. Jano John Turia, Piade loop yore. See, I didn't Piade no. Jamalan, I would not loop yore. That made the gates and Dwachi de Chima to lower my Piaba. Piade Suda, Bao Biorale, the child they bait the Kushi. Yam Chaye, Dinero, Tono, a Pinto Umeno. Hoke Luda Pionchi, Tietana, Sapsi. A Pinto Umeno, sweet Babiorale, Sia Tampi Babiorale. Make clear a Pinto Umeno, Lupion Babiorale. But some people look good. Out there. I think when you see the dark, who are Kubenali. Eddie Hardy go, and you said the Hardy go. But you know, Chansa Lela de Chima, Majula, make lady with an Alupiora. When we study the Bible, the Kuchano sends our chimney. Ye three nama, ye shuka. Main clay the outlet tiny day. Eddie main clay got toyon tayo, main clay moho. Nami jide main clay. A cookie to know sagane piomesu. Namu is sand. Have you main clay? No, Namu is sangat. Tiramla, the chutila. To at the low. She ya didn't know that. No. I don't any main clay, ye shoot net. Ye do a to do tiny de chema. And I go paya de chema. Make lead the out in it, back and saya the lady. A cookie to no make lady, to not down to the Bahama Macan saya. The gate and to know the gilu to know Mure Kune. Tony this way. Make lady, Mura Muma. Mola. To do cansade.
ဒါမဲ့ဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်တို့အပြင်မှာခံစားနေရတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်ခံစားချက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ thinking power ကိုဘာဖြစ်လို့တန်းစာလေ့လာတဲ့အချိန်မှာမယူလာတာလဲ when we talk about God ဘုရားသခင်အကြောင်းကိုလေ့လာတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ခံစားချက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကြေကွေးတဲ့အရာတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ပေါက်ကွေးတဲ့အရာတွေဘာဖြစ်လို့မယူလာတာလဲကျမ်းစာထဲမှာရှိတဲ့တမန်တရားနဲ့ကျွန်တော်တို့အသက်တာထဲမှာကျွန်တော်ခံစားနေရတဲ့အရာတစ်ခုခုကျွန်တော်တို့နေ့တိုင်းကြုံနေရတဲ့အရာတစ်ခုခုဒါမှမဟုတ်စိတ်နှလုံးထဲမှာပေါက်ကွဲတဲ့အရာတစ်ခုခုအဲ့ဒါတွေးလိုက်တဲ့အချိန်မှာ that will be life transformation ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘဝပေါက်ကွဲပြီးမှမြန်မာနိုင်ငံတော်ကြီးပြောင်းလဲဖို့အတွက်ဘုရားသခင်ရဲ့အလိုတော်ဖြစ်တယ် that is theology အဲ့တော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ရှက်ကြောက်တဲ့အရာတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့စူးရင်တဲ့အရာတွေကိုအယံအထင်သေးတယ်ကျွန်တော်တို့ကြောက်ရွံ့တဲ့အရာတွေကိုအယံအထင်သေးတယ်အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်ကျမ်းစာဖတ်တဲ့နေရာမှာမယူလာဘူးအဲ့တော့ဒီနေ့ကျွန်တော်အနေနဲ့အဲ့ဒါကိုအားပေးခြင်းတယ် that's why what I am talking here is theology is thinking theology is doing theology ဆိုတာ thinking လည်းဖြစ်တယ် doing လည်းဖြစ် doing အဲ့တော့မနေ့ကကျွန်တော်ပြောတယ်လို့ပေါ့ကျွန်တော်ဆရာပြောတယ် a true theologian is the one who pray theologian တယောက်ဆိုတာစုတောင်းတဲ့လူကိုခေါ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ပယံပဒါစုတောင်းတတ်တဲ့လူကိုတော့ကျွန်တော်တို့မခေါ်ပါဘူးမဟုတ်လားကျွန်တော်ဆရာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အကူကြီးပေါ့ Max ကျောင်းရဲ့အကူကြီး Tony Plus ကကျွန်တော်တို့အိမ်မှာလာတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်အိမ်မှာဘာဟင်းမှမရှိပါဘူးအဲ့ဒါကို तू လာမှသမင်းလာစားတယ်လာစားတဲ့အချိန်မှာ तू ကဘာပြောလဲဆိုတော့ let's pray ဆုတောင်းတယ် Father God we worship you by eating this food ဘုရားသခင်ကျွန်တော်တို့ဒီအစတောက်ကိုစားရင်းနဲ့ဘုရားသခင်ကိုကိုးကွယ်ပါ၏ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကဘလူစုတောင်းတယ်လေဘုရားသခင်မတန့်ရှင်းတဲ့အရာတွေအကုန်လုံးကိုဖေရှားပေးပါဘုရားသခင်ကတလောက်ကောင်းတဲ့အစားအစာထောညာဘုတ်စာမဟုတ်လားအဲ့ဒီဟာဘုရားသခင်ပေးတာကောင်းကောင်းလေးချက်စားဖို့ကောင်းကောင်းလေးစက်အောင်ချက်စားဖို့အဲ့တော့ချက်စားပြီးမှကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းမှစားရဒီအစားတောက်မှာပါတဲ့အစိတ်ကိုဘုရားသခင်ကိုပေးရှားခိုင်းတာကိုဟာကိုညံ့ပြီးမှအဲ့ဒီဟာကိုဘုရားသခင်ကိုတာဝန်ယူခိုင်းတာ that is not you know what I mean by theology အဲ့တော့ကျွန်တော်ဆရာတယောက်ရှိတယ်သူ့ကိုကျွန်တော်ရွှေတကုံဘုရားကိုကျွန်တော်ခေါ်သွားတယ်ရွှေတကုံဘုရားပေါ်ကိုကျွန်တော်ခေါ်သွားတယ်ဆရာစောမင်းဦးသူကဘုရားပေါ်တက်လို့မရဘူးနော်ဘာလဘုရားပေါ်တွေတက်လို့မရဘူးနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဘာခေါ်မလဲရွှေတကုံဘုရားကိုခေါ်သွားတယ်နေရဝင်တော့မယ်အချိန်မှာကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်သွားတဲ့အချိန်မှာရွှေတကုံဘုရားကလည်းအယံလာတယ် I think it is so beautiful အဲ့တော့ကျွန်တော်ဆရာဘာပြောတယ် wow God is great God is wonderful God made it ဘုရားသခင်ကဒီအရာကိုလုပ်ခဲ့တာအဲ့ဒီလူတွေရဲ့ဉာဏ်ထဲမှာဒီဟာပေးမှတလောက်ကြီးမားတဲ့ရွှေတကုံဘုရားကြီးကိုသူတို့လုပ်နိုင်ခဲ့တာနော်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်တရစ်ကြတော့ကျွန်တော်တို့အယံလေးစားတဲ့
Adonai Jasenga to suit down kid. To a young who sing Doka Yawning, Yama Pima, let me jut Tondima to Nikea to a young sing ye. A chamber to suit down kid. Piata came Bapilu to know, see Doka the John Kaidale, Piata came to know Bapilu the Kiki John Yadale to suit Matomba. To a Basu town lesson. Unless the cross is planted forever in Burma, in the land of Burma, I will not leave this country. The Gelu Lewa Katangu, Myanmar Pima, Tawaya, Masai to Machin, Piatakin, Janori, Myanmar Pigu, Masumba. That is the prayer of a theologian. Dini Chanoruka, theology suda, doing simple. The get doing. What is your life today? What are you becoming? Come here, attend or gong sounding, ba gong sounding, ba okatari, suda te, payata king shema. That is, I think, the question that we need to ask ourselves. Edo dine Janoro theology ne patepima nene pure a town ya said no Jano now the coup said bima pure chene dame dima canale tano nachene edo Kamiado siane me kun damamo swinisia machine de ha Jaidalu pure yabade no. We Masaki Masu down at the Bochares, Jizro Chimona, no? We worship Sudan Chin, Sudan at the door. Ayan the Bochare, being Yenuaro and Rude Elo down, ancient Anna, a Miu, a Chebi Masu down at Reshidri. Tamisa paid it to Anna in who a Miu Babima special prayer. Tamin the Henry Alo Econ at Reshida. We worship you to live a bit. Thank you. Okay. Sia dini theology pun biara yang kau ne. Saya former student ani ne le tabocha, no. Saya jenuru di live dong la le tege doing ne jenuru call la. Saya mamilar mati di. She go more who bet the Buddha Bata take it to town the village in the lab at Dora, no? So everyone mammy did it, theology, Jaunari, su a town zone, a time pit Dora, no? Village in there, mission a low song pit Dora, Jauma, them, Jaunari, those are much Dora, or the tick. We are the Nisa Pumbia at them. God is not the object, so they have, yeah, the powerful fit, not general. The Kali General, Paya di Matavi, subject the cool thing in a new Mahoven, General Payasiani, Piatine Harry, kindly, so they have means here, no, so 8 to get another insight about it. Thank you. Say, Lordini, Sasa, Pussy, no? Then the mere alo to Nane Jara, not alone that. Jadalo Kansare, to not doing wing and Saga, long saw Bibiroti. That trouble, Amamu, Payade or Payapiria Teta, Jay that Tarima. Something more, no? Wing in them, Aya, 2 TV concert, Lagera, put a TV, Erado, to not the Chahari, Alon, the Tin Pedme Alon or Jai, Dame. Shy
second mode down la di futuno ayan tu thi mu yare lo era be jono comment page mare. Thank you. Londame siapa? Channel le di takku bo no totally di new insight bo a true theologian is the one who pray. So ra ko ayan to bo ja de no take sip man do theologian ga take su tong de tu phit de so ra ko totally channel new insight to bo le ja de di totally sick hat thi la bo no. Okay. Sia omuto. Tu ayin let thong no. ဒါပေမဲ့ဆရာတွေကိုဦးစားပေးတာပေါ့ဗျာမြန်မာပြည်မှာတော့အတက်ကားကိုဦးစားပေးရတယ်နော်ဘုရားရှင်နာမတော့ထူးချီးမွမ်းတယ်ဆရာပြောတဲ့အထဲမှာနှစ်ချက်ပေါ့နှစ်ချက်ကဒီအလုတ်လုတ်တဲ့လူတွေက86ရာခိုင်နှုန်းကမကြည်နပ်ဘူးကြည်နပ်မှုမရှိဘူး82ရာခိုင်နှုန်းကမိမိအလုတ်ကိုတဘောကမပျော်ရွှင်ဘူးဆိုတယ်နောက်ကျွန်တော်ဒီမှာတော့အမှုတော်ဆောင်တွေဖြစ်တယ်အမှုတော်ဆောင်တွေဖြစ်တော့အခုလဲဆရာကြီးတွေဖြစ်လာပြီပေါ့မြန်မာနိုင်ငံမှာအမှုတော်မြတ်ထဲမှာဝမ်းမမြောက်ရတဲ့အကြောင်းရင်းတွေတော်တော်များများရှိတယ်အဲ့ဒါကိုနည်းနည်းလေး sharing လုပ်ကြည့်နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဆရာကြီးတွေကအောက်မှာရှိတဲ့လူငယ်တွေကိုအသုံးပြုတာမဟုတ်ဘဲနဲ့အသုံးချတာနံပါတ်1အသုံးချတယ်နောက်တစ်ခုကဒီလူငယ်တွေပဲဖြစ်ဖြစ်တက်ဆဒီ potential ရှိတဲ့လူငယ်တွေ gifted ရှိတဲ့လူငယ်တွေကိုသူတို့ရဲ့စုကျေးဇူးတွေသုံးခွင့်မပေးဘူးအသင်းတော်မှာနောက်တစ်ချက်ကဘာလဲဆိုရင်လစာနည်းနည်းပဲပေးတယ်မင်းတို့ဖះကိုအားကိုဖះကိုယုံကြည်ဒါပေမဲ့သူတို့ကတော့လစာတွေနိုင်ငံခြားလဲယူတယ်ဒါကျွန်တော်အတွက်ပြောတာမဟုတ်နော်ကျွန်တော်အခုအသင်းတော်ကို10နှစ်စခဲ့ပြီကျွန်တော်လစာလုံးဝမယူဘူးအသင်းတော်အဲ့တော့ဒီမှာနောက်တစ်ခုကအသင်းတော်ကမိသားစုရဲ့အမှုတော်ဆောင်ဖြစ်နေတယ် family ministry ဖြစ်တယ် God's ministry မဟုတ်ဘူး it is not God ministry it's the family ministry နောက်တစ်ခုကနေရာမပေးခြင်းသူစုဂျေဇုနဲ့အတူဥဆောင်ခွင့်မပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မြန်မာနိုင်ငံမှာအမှုတော်ဆောင်တွေကအမှုဆောင်ခြင်းနဲ့လူငယ်တွေအဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့အသင်းတော်မှာပြောရမယ်ဆိုရင်နှစ်ပေါင်း15နှစ်အနှစ်20မှာအမှုတော်ဆောင်တစ်တွေလုံးဝမထွက်တော့ဘူးအဲ့အကြောင်းရင်းတွေဖြစ်တယ်နော်အဲ့ဒါကဘာဖြစ်လို့မြန်မာနိုင်ငံမှာအမှုတော်ဆောင်တဲ့အခါမှာနော်ဝမ်းမမြောက်ဘူးလဲဘာကြောင့်နော်ဘုရားမှုတော်မြတ်ထဲမှာမပျော်ရွှင်ဘူးလဲဆိုတာတကယ်လူငယ်တွေကတကယ်ကိုတက်ကြွတယ်လောက်ကင်ခြင်းနဲ့ဒါပေမဲ့နေရာမပေးဘူးအခွင့်မပေးဘူးအခွင့်ပေးရမယ့်အချိန်မှာအဲ့လူကိုကန်ထုတ်ပလိုက်တယ် get out လုပ်ပလိုက်တယ်နော် get out လုပ်ပလိုက်တယ်ဒါကတော့လက်ရှိမြန်မာနိုင်ငံရဲ့အခြေအနေကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းကြုံခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကတော့ဒီပေါ်တွေမှာအသက်ရှင်တာမဟုတ်ဘူးဒါအများအတွက်ပြောပြီးတာနောက်တစ်ချက်ဆရာကုဏပြောတယ်ဘောလုံးပွဲပေါ့နော်ဘောလုံးပွဲကတော့ကျွန်တော်တိတ်တော့မကြည့်ဝါသနာပါတယ်အာဆင်နယ်လို့မန်ချက်စတာတို့အဲ့မှာဘောလုံးပွဲရှုံးတဲ့အခါမှာဆရာပြောတဲ့ဟာလေးကျွန်တော်တို့လည်းစဉ်းစားမိတယ်နီးပြက thinker ဖြစ်တယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့သိန်းအုပ်ဆရာခေါင်းဆောင်တီကျွန်တော်တို့အတွက်စဉ်းစားရမှာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့အောက်ကလူတွေအတွက်စဉ်းစားပေးရမယ်ဆိုတာကိုတော့ဒါဆရာပြောတဲ့ဟာကိုလည်းကျွန်တော်ဒီနေ့ထောက်ခံတယ်အာမင်ထောက်ခံတယ်ဒီနေ့လည်းကျွန်တော်အဲ့တိုင်းကျွန်တော်အသက်ရှင်တယ်ဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်သိန်းအုပ်ဆရာအနေနဲ့10နှစ်လုပ်ခဲ့တဲ့အခါမှာကျွန်တော်အတွက်မစဉ်းစားဘူးကျွန်တော်အသင်းသားတွေအတွက်အခုလိုခက်ခဲတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်စဉ်းစားပေးတယ်အဲ့တော့ဒီဟာလဲမြန်မာပြည်မှာအများကြီးလိုအပ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကမြန်မာနိုင်ငံမှာကျွန်တော်တို့အတွက်ပဲစဉ်းစားနေတယ်နော်အဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်နှစ်ချက်ကိုပြောပြခြင်းတယ်ဒါတော့ let's practical နော်ဒါကြောင့် theology of walk မှာ this is the practical we have to apply in our daily lives in our ministry if we have only thinking we have more knowledge it is not applicable in Myanmar we have to apply we have to live we have to think not ourselves we have to think for our members we have to think for
our young people, our potential leader. This is inside what our lecturer is teaching and give me insight. These two facts. Thank you so much. Thank you, Sia. I wrote the Bakomle. Sia Piotr Haya County. Patama the Checado, Sonoru Lumidigu Pide, what no? Hello. Gonsong, yeah. Lumidi do that on a low pay woo, but no. Lumidi, last had any pay, Kuya a kind zelu, Cesare. I thought it was General Goodai Johnny Yada, no? Joe K Yada. I met General Boama, General Mamina de Bokudi, Miyaji. I tema, General Siaji. General Ye Siajibo, Dr. Almambo, Akuro to Soul Shaba. I don't do good, General Ninedo. One of the heroes. I don't. Not Joe, not on a teacher pure. I don't didn't see a pure young county. Very practical, and we have to do it. Mola. Dine a mudo sounding good. Last time, you're not a paper. No, a mudo somebody suma. That's what they did on a pinido. To know that I love to some Miyaji pay out. Never did the check. Never need the check. A mudo sound the other. The Ninglini, the Yama. The chain let the Yahoda Ludi, Maloya. General, I love Yamia Loya. How is Yamat Sonku? Okay, yeah. Dini cuma theology tindak kama theology lu sensai le wing ya ne nene pimpa la wa be cuma mine bono aku theology tin ne le cuma ya se wensa re pi sia dini pure tema bono theology starting about ka do bono thinking doing phit de kama cuma sensai de kama le amya ji ko inside amya ji theology ko cuma puna le de pi mani ya pure tema le cuma do tin o sia be phit mi ba be phit bono ku cha ya kana ma bono good ma phit be ne better best kitchen ne pi ku a taya ho de kama le be bono aku sia pure de dai ku chain ma swin bono cuma do organic asa sa be yue pi ro paisan ni po pi ro bono sa taw ya de cha ma phu atwe cuma do atin tu atin ta ri cha ma phu yan atwe bono cuma do lat sat de aya de ko cuma do a pe phu lu de ti de da me cuma doဘယ်လိုမျိုးနဲ့လောက်ရမလဲဆိုတာကြတော့ပေါ့နော်ကျမတို့အရောက်စီတိုင်းမှာ challenging တစ်ခုဖြစ်တယ်ပြီးဒီနေ့မှာလည်းပဲပေါ့နော်ကျမတို့အမျိုးသမီးတွေအတွက်စိန်ခေါ်မှုတစ်ခုကပါလဲဆိုရင်တော့ဟုတ်တယ်မှန်တယ်ကျမတို့ negative ပိုင်းမှာပြောရမလားလူတယောက်မျက်နှာကိုကြည့်ပြီးတော့ကျမတို့ကအမျိုးမျိုးအတိတ်ပဲပေါ်တတ်တယ်သူစကားတခွန်းဟာတာနဲ့ကျမတို့အတိတ်ပဲက100မျိုးလောက်ပေါ့နော်ကျမတို့ကအတိတ်ပဲကိုယူတတ်တယ်ကောက်တတ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျန်းစာဖတ်တဲ့အခါမှာတော့ကျမတို့ဘာမှကို thinking ပိုင်းကမထွက်လာဘူး positive ပိုင်းမှာမလာဘူးအဲ့ဒါကိုလေကျမအတွက်စိန်ခေါ်မှုတစ်ခုဖြစ်တယ်လို့အရန်ကိုခွန်အားရတယ်လို့ကျေးဇူးတင်တယ် Praise the Lord Amen Amen အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာခေါ်မလဲကျွန်တော်တို့ဒါတော့ practical implications ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ဟိုဘာလဲကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တာနဲ့မဆိုင်တဲ့ဟာကိုတိတ်တော့မပြောပါဘူးเนาะဒါပေမဲ့ကျွန်တော်နည်းနည်းဟိုအပေးချင်တာတကူอ่ะတကယ်ခက်တဲ့မိခွန်းတွေလေမေးကြပါအောင်ဒီမှာဆရာကြီးတွေပဲရှိတယ်တကယ်တော်တဲ့လူတွေကြီးပဲရှိတယ်အဲ့တော့ we can ask and we can challenge each other okay ကျွန်တော်လည်းနည်းနည်းပြောဦးမယ်မနေ့ကအခုဒီ theology of work ကျွန်တော်တို့ဆရာကြီးဒေါက်တာမန်းနဲ့တွေ့မှာပဲကျွန်တော်တို့နာတာရှည်ဖြစ်နေတဲ့ယောဂဆေးတွေ့သွားတယ်လို့ဒီနေ့ဟိုဖြစ်တာပေါ့ခံစားရတာပေါ့မနေ့တုန်းကအစ Psalm 23အခုဒီမနေ့ကျွန်တော်တို့ John 3:16ဒီအရာတွေကိုမနေ့က question နဲ့ပေါ့ကျွန်တော်တို့ကို question မေးပြီးမှကျွန်တော်တို့ကို remind လုပ်ခိုင်းတဲ့အရာတွေ thinking
ပြန်မှကျွန်တော်တို့ဆင်ခြင်သုံးသပ်ဖို့အရာတွေတော်တော်လေးကိုကျွန်တော်တို့ဒီခုနကျွန်တော်ပြောသလိုနာတာရှည်ယောဂဖြစ်နေတဲ့အရာဆေးမတွေ့ဘူးဥမာဒီဟာတွေကဆေးဖြစ်တယ်ဆေးအမှန်အစစ်အမှန်ပေါ့ဆေးတွေ့တယ်ဆိုတဲ့အရာတွေကျွန်တော်ကခံစားလာတာပေါ့နော်ဘာကြောင့်လဲနောက်မနေ့တုန်းကတစ်ချက်ကကျွန်တော်တို့အမှုတော်ဆောင်တယ်ဆိုတာတကယ်ပဲဆောင်သလားဒီ question လေးကိုဝန်စာအတွက်ကိုမိသားစုအတွက်အသက်ရှင်ဖို့လား position အတွက်လားနော်ဒီ question တွေအခုဒီနေ့ကျွန်တော်စဉ်းစားလိုက်ရင်ဒီဟာကမမဘူးဆိုတော့အများဆုံးကအဲ့ဒါဖြစ်နေတယ် 80% ပေါ့ဒါကျွန်တော်တို့အတိုင်းဝိုင်းထဲမှာကျွန်တော်တို့တခြားမှာတော့မတည်ဘူးကျွန်တော်တို့ဒီအတိုင်းဝိုင်းထဲမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်အတွေ့အကြုံအရဆိုဒီလိုမျိုးဖြစ်နေတယ်ဒီဟာတွေကကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးမှဆင်ရှင်သုံးသပ်စရာတွေအများကြီးဖြစ်လာတဲ့အကြောင်းနော်ဒီနေ့ရှင်းပြတဲ့အရာတွေဒီနေ့အခုနကျွန်တော်တို့တငယ်ချင်းတွေလဲပေါ်ပြတဲ့အရာတွေအားလုံးကတကယ်ပဲဒီကျွန်တော်တို့ရှေ့ဆက်ပြီးမှကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်မှာကိုပထမဆုံးကအခုကျွန်တော်တို့ပါစတာတွေမီနီစတာတွေအမှုတော်ဆောင်တွေကျွန်တော်တို့ကို transform ဖြစ်ရမယ်အချက်တွေကဖြစ်လာတာပေါ့ဒါအခုကျွန်တော်တို့ကအတင်းတာ society organization transform ဖြစ်ဖို့ဆိုတာ second ပါတကယ်ဆိုအခုပထမကကျွန်တော်တို့နော်အမှုတော်ဆောင်တွေပထမအဆုံးကျွန်တော်တို့ရဲ့ Christian day life ministry life မှာဘယ်လို transform ဖြစ်မယ်ဆိုတဲ့အရာကဒီနေ့မနေ့ကနေ့ဒီနေ့ဒီချင်းပေါ့ကျွန်တော်တို့မာလေအဲ့ဒီနေ့ရက်ထဲမှာတော့တော်လေးကိုကျွန်တော်တို့ realize ဖြစ်တယ် motivate ဖြစ်တယ် challenge ဖြစ်တယ်ပေါ့အများကြီးပါနော် transform ဖြစ်တာပေါ့ဒီ individual ကျွန်တော်တို့ personal life personal devotion or devotional life or vocation ကအစအဲ့ဒါကျွန်တော်နည်းနည်းခွန်အားရတဲ့အကြောင်းယေရှုနဲ့တင်တဲ့အကြောင်းပြောချင်ပါတယ် Okay ဟယ်လိုပြောလိုက်ရမလားပြောလိုက်ရမလားနည်းလို့ပြောပါဆရာဟုတ်ကဲ့တော်လေးကိုကျေးတင်တဲ့ဆရာကျွန်တော်တို့စိတ်ထဲမှာပင်ပန်းခံနေရတာတွေလှုပ်တဲ့အခါမှာလဲပင်ပန်းစွာနဲ့လှုပ်ရရတယ်လဲတခါတလေကြတော့အဟလတဖြစ်နေတယ်အောင်မြင်မှုမရှိဘူးအတိအဖို့မရှိဘူးဥပမာပြောရရင်တော့ကျွန်တော်တို့ချင်းတောင်မှာတောင်သူလက်သမားတွေကနှစ်စဉ်နဲ့အမျှအလုပ်လုပ်တယ်နှစ်စဉ်နဲ့အမျှတောင်ရတစ်ခုပြီးတစ်ခုပြောင်းပြီးမှတဲဆောက်နေကြတယ်ဒါပေမဲ့ခိုင်ခန့်မှုဘာမှမရှိဘူးအတီးပွန်အဲ့လောက်ထိတော့မရဘူးကျွန်တော်အမှုတော်ဆောင်တွေလဲစင်ရဲနဲ့ခက်ခဲမှုကြားထဲမှာအများကြီးအမှုဆောင်တော်ဆောင်တဲ့လူတွေအများကြီးရှိခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့နီးပညာပိုင်းဆိုင်ရာမှာလမ်းဖွင့်ပေးတဲ့လူမရှိတဲ့အခါမှာခုနခွတ်ပြောတဲ့သဘောလို့ပေါ့ခွတ်ကိုကျွန်တော်ကိုလမ်းပြတဲ့လူမရှိတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ကထင်တယ်လို့ခရီးမရောက်နိုင်ဘူးလောက်သမျှလည်းမအောင်မြင်နိုင်ဘူးအခုဒီကဆရာ practical အနေနဲ့ပြောသွားတဲ့အခါမှာတော်လေးကိုခွန်အားရလာတယ်ဒါကကျွန်တော်ဖျားနှုတ်ကပတ်တော်နားလည်မှုပိုင်းမှာတော်လကောင်းလက်တွေ့လုပ်တဲ့အခါမှာတော်လကောင်းကို personal အပေါ်၌တော်လကောင်းနော်မိသားစုအသက်တာ၌တော်လကောင်းအတင်းတော်အသက်တာ၌တော်လကောင်း practical implication ကိုဥစားမပေးနိုင်ဘူးနားမလည်တဲ့အတွက်ကြောင့်တခြားတော့နီလန်းကိုတုံးနေကြတယ်အတင်းတော်မှာလဲအဆိုးဆုံးဖြစ်လာတယ်အကောင်းဆုံးဖြစ်မဲ့အရာအခုအဆိုးဆုံးနေရာမှာတချို့ခုနပြောသွားကြသလိုဖြစ်သွားကြတယ်အခုဆရာဖွင့်ပြပေးတဲ့အခါမှာတော်လေးကိုအမြင်ဖွင့်လာတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုနည်းငယ်ပြောရှင်တယ်အများကြီးတင်တယ်Okay ကလုံးနဲ့အဲ့တော့ပြောပါဦးဆရာကမောင်ရင်ရောပြောကြည့်မယ်နော်အများကြီးပြောလို့ရတယ်ဆရာအခုတင်ပြီးသွားတဲ့ theology သဘောတော်တော်လေးတော့အဆင်ပြေတယ်ပေါ့နော်အားလုံးလည်းအခုမှအားလုံးလည်းနောင်တရသွားကြပြီထင်တယ်ဆရာဖွင့်ပြလိုက်တော့မလုပ်ခဲ့တာတွေအားလုံးသူတို့သိသွားအားလုံးကြီးကျယ်နောင်တရနေကြပြီထင်တယ်နော်
Okay. You know, go say, oh, all positive day, maybe your lodger, you know. Say, on two things, a column count a bit more. Channel Luton, a count a bit more. Oh, say, I got teaching a carry me, so you know, me teaching it, say, tell me, you know, who theology never the look. Sarah told me, I'm point beyond, or not, you know, the Buddha, me, says here. Materially, let the gay out, you know. I met General Lungerima. That we can't get out of the Kunasia Omotum Piodo, no? And my eye is here. Aradiga Palace Rushi, the Kubo, no Ubama region of Biobagina, the gay Wade Kulo de Chima Lungeri season Paraga. The man, Adi Lugidi, Usone Lugidiga, Lungeri Uniama Pido, but do be doors of true Lugidi when he appears on it. Lungerego, I mean, she got through Tema, I shall love with the county. So, Shama Idioga Bajolas way. You know, Lungeru, Naro Cora, and Naro Oza, Tamini by Julia Camanino, Kubo, Cabo, Gansepo. I did love Siama Dia Cone Machia. I made the Lungeri Satan computer. I made the Lungeria Balochana resolution or Jozoe, Varimia Kaim Laws or Jozoini had all of you rather through you. So, Siam Pioba Chinaga Lungeni Mani Yamashao. On the gate, sing what the house ya Yahodore, Lungene but the Bima Hodore, Lungeriare, Jenny Konsang Pede, Anakazo, Chalome, Papilam, Dijam. Then she come out of accounts on Pede. I mentioned a road name, she is Shashamata, Miamiaga, Lungeri, Ashala, Becone Matera. I tell Lovesia. So, DHU, Pubian Nine Busuraga. General D. O generation may be omla, that you said somebody will go me in a mamma or Madu, no? So I say, I'll let you know, me only the comedian at the logo, no, Sally below the OG, Tetare. General is Shimbian and Yichin, Mia Shide. You must see I see a money to roll you, Pion Rajavi. No, General Lepion. That may Keda, Sarah below the OG, Sally below the Dujon, Palu Lungeri, Kunalu Pinny and Lungeri. Saw me or she might talk be 9 days, send all of me out. I didn't make only was I. Theology so positive and negative or Shima, but no. See, I dali what Nenelli and I teaching, no. Palo Searo Darivo, Tia Dane, Melo Pige Jarani. Okay, I think it's very good question. Hello. Dilubole, a good Chanoado. See, I made it make Chano at the time, Chiba, no? Very sincerely, and I think it is about my life. Chanole, Lungi Gons on located, Atenoma, Chaji located. I don't know the gig who can say, oh, Lugidia. Now, Malo Biba la, so they'll cansaya. Cansaya de change out to not look at the out and in it. To know back home. Oh, so not if you're thought it, they say something much to know Kira, no? To know looking at the out and in it. To know Pada, to know low up, sit up. A pillow laser. To know Lugidia, Niama Baby. Lugidia, Lumidi, Mapewu, a low kind move, no? Hello, Hamu, since Allah de change at all, General, and I'm you say the vegetable, tell a cat. I know. I'm telling you later, General, dip him, Mamma Hoda, General Shuya, General, a chain teller, General, a coup. Nang the youth ministry appointed to know a low one. Eddie appointed him to know a poor power. And not to know Bavima, to know low chende a yarawa. The Nima Bima Shide, Lunge di 2 တက်အောင်လူငယ်ဒီပြောင်းလဲအောင်ဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောတင်တယ်လားမပြောတင်ဘူးလားတော့မသိဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဆရာမေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါကျွန်တော်ပြောမိသွားတာပေါ့လေကျွန်တော်တို့
the lunge litchi in then John the John Township, Longchin. Lunge litchi in then John Build it check. A good general dima, Yagonima, Tinny, John D. Maho, and Lupons and Mahobene. General the Gegu. Bacomne. Nene Sani Chachane. No, Nanga a put city net to know a low lochin. Lochin at the job to know the COVID-19 Kalama, to know COVID lips about it. That may COVID Pidadama to know the child did do. Eya Tema lay out the same of Chico. I don't know a low load. To know low rima the COVID Kala the Lenga Chowla a chamber. To know. Nene Papa low die care, no, a sound on the body. I don't know, Luca. The Gilu Nangaye Chine Kaula, Suyasima Mapun Timima, Dalome, Suma. To know since I had no sheet. I don't see I came on you, Yojana. To know Maloda, don't hoba. Low neighbor. Sudeha, Yojane. That may not the Pekane, Piomes. To know Luca. Dr. Alman Yode cigar with to know Piomes. Lagaba, Dore a chamber. Lagaba. Toame Eddie Bale Akata Yindi Mad, Eddie Big Bambina Shinia, Malay to our. To do yaw let me out Puba. That meant to do a Dima, Lenny Tessin Pia de Alupio. Edward Tunoruka, Elu Lenny Tessin de Tessin Pede Niamaloba. Tuno Lungi, Tunoru next chance at Jama. She did Lumiedibu, General Alone, a good Generuka, Alumio, Chilla, and in it, General. Let's say, Beda, said the able, Dada, General, and in it. Can Sunday add a yale with General Pioda. Hello, General, a loca, General, a low she get General, a low, General, lonely. That may end a never General with General. General, depend the child looked in it, General, lonely by. Hello. Dado oh Chanoru Tanai the law no day a pine with Yoraba. Chanoru ye man check up Lucy less you know. Yama Pima she de a tet chow a late chow aloma. Chanoru side a put the put she a me suma a cool aluminium low shamu net to know low need up said the no. Daddy other Chanoru put low need it yabo. The chance here delay a miadi low name mama. The chance here delay P. Chenelu de P. Luya. No? It's in Lucilla. Okay, Chino, Emma, who sounded Siari, Siaji, Siatamari. Akuna, Chanoro theology of work, the Ajango, Gagana, Chano Madilu, Namalelo. That the chapter, I think I'm being Arab today. So I am a tea there, Kama. Who are looking at you, Velo, Pusu, Butome? Not to do watch another hand over look women. Matido Woolly, the Ajani, that you know, I mean, who sounded Passaji, me body, the theology of work, ne signed Harry. Oh, gone to know the knowledge by my. And our name was she there to a jump, she there, Lochanoga, your chimbare. Okay, no, that or Chanoru, Sia Ukemo, yeah, make who made it a pine with no. The Tanai low kid, Piochen, I don't know, lemon load out of Hobo, low never. That may to know low need a hale, a tight at the coochie, the low need a cook, Sia Tang Pizzi, Miai low need, no, Sia Tang Pile low need, Piro Badushi. Sia Pubule low need, Sia Mong, they low need, looking at Patepma, to do alone Tanai de Pecane, low never, no, Malo Benenira, dog Mahoba, no to know, since I don't tell you the other, and I will look which day, so that John had it, to know pure. I don't to know who said Mali. Why do we need theology? And I would turn on any pure. Why do we need theology? Mania Tanoru, MTH class, Malay, now wait no soon you get it. Hello Tanoruka, Miano Ape,
ကျွန်တော်တို့တိုင်းသားတွေကအနောက်တိုင်းကနဲ့ကျွန်တော်တို့လာတာဖြစ်တယ်နော်အနောက်တိုင်းကနဲ့ကျွန်တော်အနောက်တိုင်းကယဉ်ကျေးမှုဒီအနောက်တိုင်းအသွေးခေါ်ဒီအနောက်တိုင်းရဲ့တရားဟောချက်ဒီအနောက်တိုင်းရဲ့တခြင်းတွေကိုကျွန်တော်ယူလာတယ်အတင်းတော်မှာအသုံးချအဲ့တော့ sometimes it is not successful တိတ်ပြီးမှမအောင်မြင်ဘူးနော်အဲ့တော့အနောက်တိုင်းနဲ့အရှေ့တိုင်းနဲ့ဘာကွာတယ်လဲဆိုတော့အရင်ကွာတယ်ကျွန်တော်အမေရိကကိုရောက်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်အမျိုးဒီကျွန်တော်ညီလေးဒီစီမှာသွားတယ်သူတို့ကဘေးချင်းသမင်းစားမယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုမပြောဘူးဘိုက်စားလိုက်တာဒီကဘိုက်ကတရက်ကို3လကစားမှအဆင်ပြေတဲ့လူလေသူတို့ကသမင်းစားဖို့ကိုမစင်စားဘူးသူအခုတော့ဖို့တဲ့လူဒီတိပါပါနော်တွားကြည့်သူတို့ကသမင်းစားဖို့တိတ်အစင်စိတ်ဝင်မစားဘူးကျွန်တော်အရှသားတွေကစားဖို့ဒီပဲစဉ်းစားတယ်အိမ်မှာသမင်းစားတာတော့မှအဆိုင်မှာလေအကျော်ဒီအတုတ်ဒီတွားစားသေးတယ်ပြီးတော့စားမယ်ဆိုရင်လည်းပဲအချူဆိုရင်ချူနေမှအခုခေတ်မှနော်သွေးတူးဒီဘာဒီတက်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်အချူတို့အငံတို့ကိုရှော့ရမယ်ဆိုတာတိလာတာဒါနဲ့မြန်မာအစားအစာဆိုရင်အချူဆိုရင်ချူနေမှအငံဆိုရင်ငံနေမှအချင်းဆိုရင်ချင်းနေမှအဆက်ဆိုရင်ဆက်နေမှအရင်ငံပါတယ်ဆိုမှငံပြာကြီးရထဲ့သေးတယ်နော်အနောက်တိုင်းကအစားအစာတွေကကျွန်တော်တို့စားတဲ့အချိန်ငံလည်းမငံဘူးချူလည်းမချူဘူးချင်းလည်းမချင်းဘူးဆက်လည်းမဆက်ဘူးအဲ့တော့သူတို့တရားဟောတဲ့ဟာလည်းပဲဥပမာဆိုလို့ဆိုအခုဆရာခင်မောင်ရင်ကကျွန်တော်တို့မေခွန်းမေးတယ်မေခွန်းမေးတဲ့အချိန်မှာအနောက်တိုင်းသားတွေကသူတို့ကဘလို့ဖြေလဲဆိုအဖြူအမေမသေးကွေးပဲနဲ့အဖြေဖြေတတ်တယ်သူထင်တဲ့ဟာလေးတွေကိုဖြေသွားတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကမဟုတ်ဘူးเนาะကျွန်တော်အကြောင်းသားတွေကမေခွန်းမေးတယ်ဆရာကေတင်ချင်းပျောက်လားမပျောက်ဘူးလားအဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့မေခွန်းကပျောက်ရင်လည်းပျောက်တယ်မပျောက်ရင်လည်းမပျောက်ဘူးလို့ကျွန်တော်ဖြေရတယ်เนาะဒါတော့အဲ့ဒီကိစ္စတော့ဆရာတို့သိပြီးသားအဲ့တော့ကျောင်းသားတွေကဘာပြောလဲဆရာပျောက်တယ်ဆိုပျောက်တယ်လို့ပြောပေးမပျောက်ဘူးဆိုမပျောက်ဘူးလို့ပြောပေးဘာဖြစ်လို့လဲကျွန်တော်တို့ကအဖြူအမေတေးတေးကွဲကွဲတဲ့ကျွန်တော်သိချင်တယ်ကျမ်းစာကိုတရားဟောတဲ့အချိန်မှာလည်းအဲ့လိုမျိုးပဲကျွန်တော်ကြိုက်တယ်နော်ဟိုပေါ့ရောလေးတရားဟောတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်မကြိုက်ဘူးအခုပဲလောလောလတ်လတ်ကောင်းကင်နိုင်ငံကိုအရှင်လက်လက်ရောက်သွားတော့မဲ့တရားကိုကျွန်တော်ကြားချင်မဟုတ်လားသူဟောလိုက်တဲ့တလုံးချင်းစီတိုင်းမှာအာမင်လို့ပြောရမယ်စကားလုံးတွေကိုပဲသူဟောစေချင်ဒါမဲ့အနောက်တိုင်းကနဲ့ကျွန်တော်တို့အရှတိုက်သားနဲ့အရန်กว่าပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ theology ကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာလည်းအရန်กว่าတယ်အနောက်တိုင်းမှာဆိုရင်သူတို့ကနော်ဆောင်းတော့ကျွန်တော်ပြောသလိုမယုံဘဲနဲ့ဘုရားသခင်မယုံဘဲနဲ့သူတို့ကျမ်းစာသင်ပေးလို့ရသူတို့စိတ်ထဲမှာမပါဘဲနဲ့ just for intellectual hunger အတွက်သူတို့လုပ်တဲ့ဟာရှိဒါမဲ့အရှမှာမရဘူးကျွန်တော်အရှမှာကျွန်တော်ဟိုတနေ့ကလည်းပြောပြပြီးပြီ။အော်ပြောပြီးလားမပြောပြီးလားတော့မသိဘူး။အနောက်တိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ကဘာလဲ omnipresence omnipotent omniscience ဆိုတဲ့ဖရာသခင်ရဲ့အကြောင်းအရာကိုသူတို့လေ့လာကြတယ်။ကျွန်တော်တို့အာရှနိုင်ငံဒီမှာစီးရဲတဲ့လူပဲဖြစ်ဖြစ်ချမ်းသာတဲ့လူပဲဖြစ်ဖြစ်နော်ပညာတတ်တဲ့လူပဲဖြစ်ဖြစ်အုံနောက်မရှိတဲ့လူပဲဖြစ်ဖြစ်ဖရာသခင်ကိုအယံယုံတယ်ဖရာသခင်ကအရာအလုံးတတ်နိုင်တဲ့ဖရာဆိုတဲ့ဟာကိုသိယုံတယ်လူတိုင်းယုံတယ်နော်ကျွန်တော်တို့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကြီးကတပ်ပြီးညုတဉာဏ်ရှင်တော်ကြီးဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့အလုံးယုံတယ်နော်ဒါမေးခွန်းမရှိဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အာရှမှာအဲ့ဒီဟာဒီမပြောနဲ့တော့နော်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီ class ထဲမှာကျွန်တော်တို့အနောက်တိုင်းသားတွေရဲ့တွေးခေါ်မှုတွေကိုကျွန်တော်သိပြီးမှမဆက်ပါ
no mapioda piba. Edo Kusuki Kuyama so de Japan theologian ji apapio lesson. Janodu Vale time de tu a times gapio that time lunet to the hore. Dame to Japan pit the job. Time the nothing a balloon sim of you. Edo time the good they are hore chamber. So no appear de ballet sanctification, justification, righteousness. Eda di pure look me young. Body pure young le. Jue no le jue. Don't know tea. Go yinsen. Eda di pure young le. Do a loop yoda no. Edo ballet Sri Lanka theologian ji. Tu namiga Aloysius Pieris Lukor. Tu about your lesson. Ashama general theology look your chamber. If you don't talk about poverty and religion, your theology is nothing. The Gelu general Ashama theology look your say poverty ne religion good to know. Pure pure ya me look pure. Dine general poverty. Sin ye. But you know, sin ye done. Yamadi Masuno, general appiega. Sin ye, sin that was ye. No. Dame Asha theologian, the Babio the lays, no. See, I do a Jushi they have pure me, la, Jushi they have pure me, the la, and I know the Catholic gentleman take my take away, no. At all, the Gelu to know a Jushi they have pure me, the Sunebio, no. At all, Sri Lanka theologian G. Aloysius Pieris got Babio the lay, at a pure theme of Babio, poverty. See ye chin, Sudade. General Asha Taidi a thread a Tassim Ho Asha Tadi Adechele Mohule Babulule see ye Chimagu the Gushi see ye Chima in Adi Apishi no Babulule Sudo. Jansa tema pure tade, Pia the king, see ye daddy, Pia today. The charge of Moho. I don't see ye the haka, Adichem ho. Dine General Athenoma, see ye the loop, Boomyadala, Chanta de Lupumiadala. General the Ditabu Lubare. Dine General Yama Pima, Piomis, Nanga Yelin in a Padora, no? Aung San Suu Kyi. Aung San Suu Kyi, you are the daughter, no. Oh, time ali, little lisa, nisadi, a lot of madi city daughter. Ero, Aung San Suu Kyi ka, Puyima Ajidala, the pet, Lene kind of Pudia, Pu Ajidala. I think in Asia, we have to talk about poverty, which is the power for a struggle. You need to know yoke and low shani de ayadi. General see it General Piadakine, who needed Ludichet. I don't need General the Chapekan, since I did since I know Yamade, General, they who are war. Take you, General Janda, the Yawa Biore, see this from Goma who alluviore. Allu listen up, no, we don't know the check religion. Ashama, Ludia, a yangu, Badataya kind China. You only need no, don't go to Gongxi, Zive. The cuckoo pin, Pia Jangwe, a young kind China. Ero, General Eungeli hold a chamber. Tapu God, any theologian, Giapioda, no? General Duma, Bapia Lesson. Yaha in Gwyneth today.
Yahayin Gwinga, Yahayin Tazivena Daluya. Eddie Tazi pay to Ama, now the Saint Luya. Ashadia, Elu Pede, Edajo, Genoruka. I am Minubada, Macamba, Suma, Genoru, Chichin, Piolu, Meyahu. Edajo, Paul Heber Sude, Siagia Babiolis. Paul Heber Gado, anthropology, to an anthropologist. The Gegu Nami Gisiaji, no? Tua India ma changi de kede to chong. India chong tu kawati. Ero chanorugu. Back home le. Gaon samu tindan ma tu pyo pya da ba. Gaon sang su da de do chano atane do ma sai bu no. Chong lu pyo pya. Gaon sang su da de nyao pin ma phit ya bu de. Gaon sang su da ma pyo pin phit ya me de. Tu India ma tu kede ha pyo da. Nyao pin so yin tu shi de chen ma ye kaung de. A young would ye gone there. To let these oil over the beam up my power wood. Machan care. No pure pin swing. To Rama Mateo. A titty, a yari tell her. No. To a poor he burger pure cat. And a poor he burger. To a bar pure the lace. Poor he burger pure the tema, not the check on it. Tanoru say tema swing de a yatakua. To a bar pure. Unless when you do theology, unless you talk about the Holy Spirit, you will never success. No. The Gelu Chanodu, Dine Tea Hore Chema, Chano Jansa, Lela de Chema. Then she know when you know a job of pure wusing, Bedoma me Ami Mam Ho. But you know, Dine Chano Sensati de Chema, Gabapoma, Eddie Tashino when you know a shago a low. No, mostly Gabama, Aku Iran ma. The gift Piole Mujidi Pin, Namelekana Gidi Pin. Okay. And Paul Heberga to India Dore. Dore Chema. Hey Durigu, Toima Tatana Topura. And hey Durigu to Toima Tatana Pude. Hey Duria. Hindu Badawing Tapseta. Hindu Achamba Matisha Hude. Matisha de Chena. But Tama Nanika, Hindu Bada, a chump, Timpeya, Timpe Mabe, create Tatanao, Emgiligu to Hoya de Alupio K. Dado Chano, Asha ye a chinigu, Piopia. Edo, Dine, Asha theologian, the Amyaji. No, Asha theologian, the Amyaji. Manitania Chano, theological conference, that channel. The Gele Ayasia Piba. Edo CS sound so the theologian did no to what Taiwan theologian book. No, Canada. CS sound. CS sounds to the Lucy to a Taiwan theologian pity. Dame to Nangi Chini Jout to America Jout. To theology loaded him, Balo lesson. You are pumping the to Patti. No? Tanaru pumping pure camel, Dame Chinemi Yalo, no? Dame Tano pumping the Pope Pio. She don't know. Gabajigu Yelomude Chingado. Emma Monamat Nayobe to do attention Jayede, no? Monamat Nayobe attention Jayede. Eddie Jayede Lunayoga to do a Yelomu be the Nava to do le shout wayo. Ba Mamutu, Lulem to Balem to Basu Bama machine, and a to do twine, Eddie. Payonti, a genie alone to it. Payonti, a genie alone tema, Sagapio than Jaya de. And to do now 8 Payonti with PP, in Quella de Tema. Ludi, Amiari, 8 tema, bone de. Ero, a near Satma, Lu Sudehadi.
လောကကြီးထဲမှာဖြစ်လာတယ်တဲ့အဲ့ဒီဖယုံတီးခွဲပေးတဲ့လူနှစ်ယောက်ကလီဆူလူမျိုးတွေဖြစ်တယ်တဲ့ဒါပုံပြင်ပါနော်ဒါပေမဲ့ CS ဆောင်းဆိုတဲ့ theologian ကြီးကကျွန်တော်တို့အာရှမှာအဲ့လူမျိုးပုံပြင်တွေအများကြီးရှိတယ်တဲ့အများကြီးရှိတယ်အဲ့ဒီပုံပြင်တွေက they are very powerful resources for doing theology ပုံပြင်မှာစီးရတဲ့လူကရှုံးသွားတဲ့ပုံပြင်တစ်ခုမှမရှိဘူးနော်အဲ့တော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကအာရှမှာရှိတဲ့ resources နော်ရင်းမြစ်တွေကိုယူပြီးမှကျွန်တော်တို့က theology လုပ်ဖို့ဖြစ်တယ်ပေါ့သူကအဲ့လိုပြောတာနော်ကျွန်တော်တို့ theology of work အကြောင်းကျွန်တော်ပြောတဲ့အချိန်မှာအနောက်တိုင်းတို့ဟို Australia မှာရှိတဲ့ထောက်ပံ့ကြေးတို့ပတ်စံတို့ကိုစဉ်းစားမဲ့အစားကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီနေရာမှာဒီ data မှာကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲဥပမာတစ်ခုကျွန်တော်ပြောမယ်မယုံကြည်သူတယောက်ပြောင်းလဲလာတယ်ဥပမာဆရာခင်မောင်ရင်ဆိုပါစို့ပြောင်းလဲလာတယ်ပြောင်းလဲလာတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့အတင်းတော်ကဘာလုပ်လဲကဲလာဘုရားကျောင်းမှာလာဘုရားကျောင်းမှာလာကတချင်းစုဘာတချင်းလဲ praise and worship တချင်းဘာတချင်းလဲလူမျိုးအပေါင်းတို့ထာဝရဘုရားကိုချီးမွမ်းကြလော့ဟိုမယုံကြည်တဲ့လူကစူလို့မရဘူးလေနော်သူတို့တချင်းကဘာလဲမေယေစကားကျူတိခေမောင်မချစ်ရရင်လေနေပါစေခွေသူတို့ရဲ့တန်ဆင်တဲ့ဒီဘက်ဖရာเจ้าကတန်ဆင်မတူဘူးအဲ့တော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကနော်ကျွန်တော်တို့က theology of work theology ဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်စဉ်းစားတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီအရာတွေကိုလည်းကျွန်တော်စဉ်းစားဖို့လိုတယ်နော် CS Sound ဆိုတဲ့အဲ့ဒီ Taiwan theology က theologian ကြီးကဘာပြောလဲဆိုကျွန်တော်တို့တခြင်းတွေကိုကျွန်တော်စူချင်တယ်နော်ကျွန်တော်တို့တခြင်းတွေကိုကျွန်တော်တို့စူပါရစေအနောက်တိုင်းတခြင်းတွေကိုကျွန်တော်မစူပါရစေနဲ့သူကအဲ့လိုပြောတာအိန္ဒိယမှာဆိုရင်စာဒူစန္ဒာစင်ဆိုတဲ့လူကငါတို့ရေတိုက်တဲ့အချိန်မှာအိန္ဒိယခွင့်နဲ့တိုက်ပါတဲ့နော်ဒါမဲ့အခုကျွန်တော်တို့တိုင်းသားတွေပိုက်သေးဒီဇုံမီဒီလိုက်မီဒီနော်မင်းတက်ကတော့ဘာလို့ခေါ်လဲမင်းတက်မီဒီနော်ကျွန်တော်တချင်းမစုတတ်တော့ဘူးနော်တရက်ကြတော့နာဂတွေကသူတို့ရဲ့ခွာရတချင်းကိုစုခွာရတချင်းစုတဲ့အချိန်မှာဒုတ်ဒီဓာတ်တွေနဲ့လန်ဒန်နေတဲ့လာမှာဝူဆိုမှလာမှချီတက်တယ်ကျွန်တော်နားထောင်တဲ့လူတွေအားလုံးကကြက်သိမ်းထားတယ်ဟာကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမျိုးတခြင်းတွေစုချင်လိုက်တာကျွန်တော်တို့အဖို့အဖွားတွေစုခဲ့တဲ့တခြင်းကျွန်တော်တို့စိတ်နှလုံးထဲကရှိတဲ့တခြင်းနဲ့ဘုရားသခင်ကိုကြီးမွမ်းချင်လိုက်တာကျွန်တော်တို့ကအခုအငားတခြင်းတွေစုရသူများရဲ့တခြင်းတွေစုရအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ theology of work ကိုစဉ်းစားတဲ့အချိန်မှာတခြားလူတွေရဲ့စံချိန်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုလာမနိုင်နဲ့မဟုတ်လားကျွန်တော်တို့အဖို့ဖွားတွေအလုပ်မလုပ်ခဲ့ဘူးလားအရန်လုပ်ခဲ့တယ်သူတို့ရဲ့စံချိန်ကိုကျွန်တော်ပြန်သွားမယ် let's go back to our forefathers သူတို့ကမတဲ့အိယာထားတာနဲ့ညမူးချုပ်တွေအထိအလုပ်လုပ်တယ်အဲ့လောက်ထိပြင်ပန်းတဲ့ဂျားထဲမှာတော့မှအတင်းတော်ကြီးတွေကိုသူတို့လုံနိုင်ခဲ့တယ်အခုလူကျွန်တော်တို့လူပတ်စံရှိတာမဟုတ်ဘူးနော်တိတင်မောဟာလေလုယာတခြင်းဆိုတဲ့အချိန်မှာတောင်တစ်ခုလုံးကိုသူတို့ရက်ပြီးမှတခြင်းဆိုကြတယ်ကျွန်တော်တို့စိတ်ထဲမှာရှိတဲ့တခြင်းတွေကျွန်တော်တို့စိတ်ထဲမှာရှိတဲ့ပုံပြင်တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဖျားသခင်ကို
ကူးကွယ်ပေးရစေโอเคကျွန်တော်နည်းများသွားပြီထင်เนาะအဲ့တော့ခင်ဗျားတို့အနေနဲ့လည်းပြောစရာရှိတာပြောလို့ရတယ်ပြောကြပါဦးဟုတ်ကဲ့ဆရာကျွန်တော်ဒီဘာသာရပ်ကိုအစဒီ curriculum ကြည့်တဲ့အခါမှာ theology work theology ထွန်နည်းပေါ့ theology တိဆောက်နည်းလို့ထင်တယ်အဲ့လိုထင်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ internet တွေ website တွေမှာရှာကြည့်တဲ့အခါအလုပ်လုပ်ရမယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေပြန်သွားတွေ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာဆရာအောင်ထွန်းကလည်းအလုပ်ကဘယ်လောက်ရေးကြီးတယ်ဆိုတာသင်ပေးတယ်ဆရာကမနေ့ကအလုပ်ကရေးကြီးတယ်ဆိုတာသင်ပေးတော့ဒီနေ့ကျတော့ theology တိဆောက်နည်းပုံစံလေးကိုသင်ပေးတယ်လို့ကျွန်တော်တော့ခံစားရတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ကျမ်းစာအားဖြင့်ပြီးခုနအုံနောက်ထဲကလားဆိုတဲ့တခြင်းအစကျွန်တော်တို့ဖွင့်ပေးတဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့ဘယ်လို theology ကိုတိဆောက်မလဲဆိုတော့လောကီအရာလည်းဒါဥနောက်ထဲရလားဆိုတာကတော့အမှန်တရားပဲလေဒါလည်းအမှန်တရားဆိုတော့ဒါ theology တိဆောက်နည်းပိုင်းကိုသင်ပေးတယ်ဆိုတဲ့ဟာပေါ့နော်ကျွန်တော်တယောက်တည်းအမြင်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုခံစားရပါတယ်ဆိုတော့theology တွေကိုတော်တော်ဝါသနာပါတဲ့လူကတော့ကျွန်တော်တို့အများကြီးအလားအလာရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ဆရာနဲ့နောက်ထပ်၄-၅ရက်ထပ်တွေ့ရင်တော့ကျွန်တော်တို့တကယ်theologian တသေး little theologian တသေးလေးတွေထွက်လာမလို့ထင်တယ်ပေါ့နော်အားရပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီလေးတွေတော့ကြီးတွေထွက်လာမှာဆိုတော့ဒီနေ့လည်းအများကြီးကျွန်တော်တို့ဝမ်းသာပါတယ်လို့ဆရာပြောသွားတဲ့အရာထဲမှာကျွန်တော်တို့CS sound ပြောသွားတဲ့အရာရဲ့ပြီးတော့ Sunday Sunday စီပေါ့နော်သူတို့ပြောသွားတဲ့အရာတွေကနေကိုးကားပြီးတော့မှဆရာဒီနေ့ message ပေးတယ်ရဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဟာ level ကျွန်တော်တို့ on identity on culture on ways ပေါ့နော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှမိမိကိုယ်ကို create လုပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ let's worship God in our own identity our own culture our own ways ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီအရာလေးကိုကျွန်တော်ရဲ့ very powerful ဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့မှအစောနာဆရာပြောတဲ့ Paul Hyper ပြောသွားတဲ့စကားလုံးလေးလေကျွန်တော်အရာသဘောကျပါတယ်ကျွန်တော်တို့ခေါင်းဆောင်ဆိုတာကငှက်ပြောပဲမဖြစ်ရဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့sorry ညောင်ပဲမဖြစ်ရဘူးငှက်ပြောပဲဖြစ်ရမယ်ဆိုတဲ့အရာလေးကအရာဒီကျွန်တော်တို့အတွက်တကယ်ကိုခံယူစရာတတိမူစရာเนาะအဲ့ဒါလေးဖြစ်ပါတယ်လို့ thank you so much ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်လည်းနည်းနည်းပြောချင်တယ်ဆရာကြီးအရန်ဝမ်းသာပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ဆရာရဲ့ဖွင့်ပြချက်တွေကတော့ကျွန်တော်တို့အတွက်ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့အရန်နဲ့ inspire ဖြစ်ပါတယ်ဖြစ်တယ်ဘုရားရဲ့ဖွင့်ပြချက်တွေယုံကြည်တယ် theology တလောက်ကောင်းတာကိုဒီကျွန်တော်မေးခွန်းတစ်ခုလောက်ရှိတာဆရာရဲ့ theology တလောက်ကောင်းတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမြန်မာပြည်မှာကကြဘာဖြစ်လို့လူတွေက popular မဖြစ်တာလားဘာလဲတော့မလို့စံစာကျောင်းမှာတော့မှလေ theology ဆိုမယူချင်ကြဘူးဒီမှာ theology ဆိုလူတွေကအဲ့ theology ကဘာလို့ဖျားတော့မဲ့သွားနိုင်တယ်ဆိုတော့လွမ်းမိုးမှုတွေမြန်မာပြည်မှာက theology ဆိုရင်လူတော်တော်များများကမကြိုက်ဘူးပေါ့နော်ဆရာအမှန်တမ်းဆိုရင်သူတို့ကြိုက်တာတော့ pastoral တို့တခြား evangelical လုပ်မယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးလောက် theology ဆိုတာနဲ့ကိုလူတွေကဒီအမြင်ကမပွင့်ဘူးလေဒီလောက်ကောင်းတဲ့ theology ကိုကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်မှာပေါ့နော်ဘယ်လိုဆက်ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့ထိရောက်အောင်ပေါ့နော်ဆရာအဲ့ဒါလုပ်ဖို့လိုမယ်ဆိုတာလေးတော့ကျွန်တော်မြန်မာပြည်မှာတော့လုံးလုံးဆယ်ကျွန်တော်အမြင်ပြောတာပါ theology ဆိုရင်မခစ်စားသလိုခံစားရတယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့ဆရာကျွန်တော်လည်းတစ်ချက်ပြောချင်ပါတယ်မနေ့ဆတင်တော့ဆရာအချိန်တူတူလေးနဲ့ဟောတင်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်ကလိုက်မမီဘူးပေါ့နော်နည်းနည်း random ဆန်သွားတယ်လို့အဲ့လိုခံစားတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေ့ဆရာပြောတဲ့အနှစ်တွေကတကယ်ပေါ့နော်တကယ်ကို transform ဖြစ်စေတဲ့အရာဖြစ်တယ် max ကြောင်းပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ဘိုလ်ခေါ်ချင်းပေါ့နော်ဒီကျန်းစာဘာသာတင်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့သူတို့ဒီလူကြီးတွေကပေါ့နော်တောင်းဆိုလာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်က biblical မယူထားဘူး theology ယူထားတယ်လို့ပြောတာသူတို့ကနင်ကတင်းလို့ theology ယူထားတာပဲပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပြောခဲ့ဘူးလားအဲ့ဒါတော့ခံစားခဲ့ဘူးတော့ပေါ့နော်theology စဉ်းစားတဲ့လူတွေလည်းဆိုတော့ဒီမှာအဲ့လိုပြောခံဘူးတော့အဲ့တော့ကတော်တော်စိတ်မကောင်းဒါမဲ့လည်းဒီ dictionary ပေါ့နော်ဒီကျွန်တော် writers handbook တွေဒီဟာတွေတော့အများကြီးကျွန်တော်လုပ်ပြီးဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်အခုဒီနှစ်2020မှာဆိုလို့ရှိရင်
ไม่ပြောချင်တဲ့သဘောဒီနေ့ဆရာတင်တဲ့ဟာတွေကတကယ် doing theology ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော် live ပေါ့နော်ဟိုအသက်တာမှာလည်းအဲ့လိုပြကြလေးရှိသွားတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အခုမြန်မာပြည်မှာခုန support ပြောသလိုပေါ့ theology ဆိုလို့ရှိရင် thinking လောက်ကိုပဲဟိုနားလည်ပြီးတော့အဲ့လိုပုံစံမဲ့တွားနေတဲ့ဟာတွေကပေါ့နော်ကျွန်တော် doing လက်တွေ့မှာလည်းအများကြီးကျွန်တော်တို့ဟိုချိတ်ဆက်ပြီးတော့လုပ်သွားဖို့တော့အများကြီး challenge ဖြစ်တယ်ဆိုတာလည်းဆရာကျွန်တော်မြင်တွေ့ရပြီးလို့ရှိရင် Asia theology ဆရာရှင်းပြတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့က Western influence ကအရန်ကြီးလွန်းအားကြီးတဲ့ခါကျတော့ဒီ philosophy ပိုင်းမဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီ support ပိုင်းမဲ့အကုန်နောက်ပိုင်းကျွန်တော်တို့ moral အထိပါထိလာတဲ့နေရာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဘက်မှာ challenge ပူများလာတယ်ဆိုတာလည်းကျွန်တော်တွေ့ရတယ်ပြီးတော့ next generation အတွက်ကျွန်တော်တို့မှာတာဝန်ရှိတယ်ဆိုတဲ့နေရာကိုလည်းဒီလိုမှမြင်တွေ့ရှိရပေါ့နော်ဆရာအဲ့အတွက်အများကြီးဆရာကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် thank you guys hello ပြောလို့ရလားပြောပါဟုတ်ကဲ့အခုပြောတဲ့ဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတောင်းပန်မတယ်ဟုတ်တယ်အခုဟိုပါပေါ့ကျွန်တော်မှားလာတော့မသိဘူးပေါ့နော်ဒီဒါကြောင်းရောက်တဲ့အချိန်မှာလဲ theology ကိုကျွန်တော်တို့ကျောင်းသူကျောင်းသားပေါ်မှာရှင်းပြဖို့လဲအရေးကြီးလိမ့်မယ်လို့ထင်တယ်ပေါ့နော်ဆရာအခုလို့ဆိုလို့ရှိရင်အခုဒီမှာတကယ်ပါစတာတွေကတော့မှ theology ကိုအရင်စိတ်ဝင်စားတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ်လက်တွေ့မှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ intro လုပ်တဲ့အချိန်မှာဘယ်လိုလုပ်တာလဲဆိုတဲ့ဥစ္စာလဲအရေးကြီးလိမ့်မယ်လို့ထင်တယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ကြားတာမဟုတ်ဘူးဆို theology သင်ရင် Greek နဲ့ Hebrew သင်ရတယ်ဆိုတာပါတယ်ထင်တယ်နော်ဆရာကျန်တဲ့ line ထက်လေ Greek နဲ့ Hebrew အဲ့ဒီဟာကိုမသိချင်းလို့အရခက်တဲ့ဘာသာတွေကျွန်တော်လည်းကြားဖို့တော့ဝါရှိတာပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာကြောင့်လဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ classical theology တွေကိုလေ့လာခြင်းတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လူအပ်တော်ပေါ့လေဟုတ်လားအေးပေါ့ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါကိုအရင်ကြီးမတက်ရင်တော့အခြေခံတော့တက်ဖို့လိုတယ်ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်အချိန်မှာတော့ဒါကိုကြောက်လို့လည်းဖြစ်တာပေါ့နော်ဟိုအတွေးခေါ်ပိုင်းဆိုတာထက် Greek နဲ့ Hebrew ထပ်တင်ရမယ်ဆိုတော့ကြောက်လို့လည်းဖြစ်တယ်လို့ထင်တယ်အဲ့ဒါတစ်ခုနောက်တစ်ခုကတော့ဒီဆရာအခုဒီကျွန်တော်တင်တဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီဝိညာဉ်အရာစံတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ်ဒါကြောင့်ခွန်အားလည်းအရာရတယ်ခုနဟိုဆရာပီတာလည်းလက်တွေ့ပြောသွားတာပေါ့နော်အခုအရာထူးဆန်းတာကတော့ဝိညာဉ်တော့တော်တော်စံတယ်ဒီကျွန်တော်တို့ဟိုcruise camping ဒီအဲ့လိုမျိုးပုံစံလိုပေါ့နော်တကယ်ယူကျန်းစာတင်တလို့မဟုတ်ပဲနဲ့အဲ့လိုမျိုးဆရာဦးဆောင်ပြီးတဲ့အပေါ်မှာအများကြီးကျေးဇူးတင်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီခုနဆရာပြောတဲ့ဒီ Asian theology ပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့တကယ်ကိုတရားရခိုင်နှုံးကျွန်တော်လည်းဟိုသဘောတူတယ်ပေါ့အရင်ပတ်တော့ကလည်းကျွန်တော်ပြောတယ်ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံမှာဘာကြောင့်အရင်ပြောင်းလဲဖို့ခက်တယ်လို့ဆိုပြီးမဲ့ဒီအခုပြောရမယ်ကျွန်တော်ရဲ့လက်တွေ့ပေါ့နော်ဟိုနေလို့လာတော့မသိဘူးဆရာပိုင်စုတို့ဆရာကန်ထူးတို့နဲ့ကျွန်တော်တို့အနည်းငယ်လက်တွဲတဲ့အချိန်မှာဆရာပိုင်စုနဲ့ကျွန်တော်တို့တင်းတော်မှာဖိတ်နားထောင်တဲ့လူတွေထဲကတော်တော်များများတော့ပြောင်းလဲသွားတယ်ဆရာကန်ထူးလည်းအဲ့လိုပဲသူနဲ့ကျွန်တော်တော်တော်လက်တွဲကြာဖြစ်တယ်မလေးရှားသူမရောက်ခင်ထိသူ့ရဲ့ pool piece ကျွန်တော်ပဲပေးထားတာအရာခင်အဲ့ဒီစင်ထိအဲ့တော့အရာတော်တော်လေးဟိုပြောင်းလဲတာပေါ့နော်အခုတွေ့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဟို just planting ထိဟိုတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုမလိုက်နိုင်တော့ဘူးပေါ့နော်သူတို့ကနိုင်ငံခြားတွေဘာတွေတွားတော့ဆိုတော့ခုနဥစ္စာကိုလုံးဝကျွန်တော်ထောက်ခံတယ်ဆိုတာလေးပြောပြပါတယ်ကျေးဇူးတင်တယ်ဟုတ် Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခုအချိန်လေးနည်းနည်းကြာလာပြီဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒီ group ထဲမှာ readings တခုကျွန်တော်ပို့ပေးထားတယ်နေ့ဖြည့်အတွက်ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီ readings လေးတော့ပြီးအောင်လေးဖတ်ပေးပါဖတ်ပြီးမှ reading reports လေးဒီကျွန်တော်ရေးပေးပါဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီဟာလေးကတော့ကျွန်တော်စီကနေ request အနေနဲ့လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ Thampi အဲ့ဒီ group ထဲမှာလေကျွန်တော်ဟိုရေးထားတယ်နော်စာအုပ်တအုပ်ပို့ပေးထားတယ်အဲ့ဒါကိုအားလုံးလေးပေးလိုက်ပါအားလုံးဖတ်လို့ရအောင်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ဆရာပို့ထားတဲ့ဟာက business as mission လားမသိဘူးဆရာဟုတ်တယ်ဟုတ်ကဲ့ဆရာဒီတအုပ်ကိုပဲကျွန်တော်တို့ page ဘယ်လောက်ရေးရမလဲမသိနော်အဆင်ပြေတယ်လို့ရေးပါအဲ့လိုပြောရင်လေဟိုဘာဖြစ်မှာဆိုလို့ဆရာဒီပဲဆိုတော့ဘယ်လောက်အဲ့ဆိုဆရာပို့တာကြတော့ကျွန်တော်စင်မှာပို့ပြီးမှအကုန်လုံးဆိုမှဆရာကိုကျွန်တော်အမြဲတမ်းတော့ attachment လုပ်အဲ့လိုကောင်းတယ်
Okay, alome Jesu tene, ero the gele Jesu temare, ero chonado satene haule. Chanosia bapio lesono. Chanosia, chano yano mutarole, tu bube, pian mima chano refalo yada chede, ero Chris Hancock Lucore, to Namia, no? Oxford Research House, director chede, no? Ero chano Oxford Research House tema, chano bakole, assistant, Eda Mubo, no? Chano Emma Powine. Ero to a low de haka, chanosia low de ha. To the kid theologian be, Amudo Sangwe. That means he works with all sorts of people. The Jew, H.S. William, H.S.C.B. Banda, no? So no, Nanga Chama Toino, 2 years. Eddie Baye Okatane to do a low loaded. No, Nangando a GKD a low loaded. To what theologian, no? That may the get account GD never to a low loaded. I don't to load it a load there. A cool Nanga ye a chain don't tap yade. The seapoy a chain don't tap yade. Ubama, Nanga Tanangama Twabu Ludes, you need to allow Puza to Twapi de Hadishi. A cook Yama P. Nanga ye chain di male to do now Pema, now Pegan a low loaded Hashi. Dado work sude tema. The game to do a local poor show God Mona. Emma Tanoado, Yama P. Chini report low yard, no? Daddy Pide, so they have report low yard. Edo to a Bapio Pule, no? To a Dilupioda. Hey, Mark, teaching is a kind of preaching. Teaching is a sort of preaching. And I tell no thing that a chamber lebe preaching le payame, so they have built up. No? Pero Tonado the Akua Tono Apu, the UFP, Bulo, the website at the job, CRG, website at the job. I don't want to teach those speculative things. No, the girl who took Koya Kede Ayadi, Sinzaya Kede Ayadi, Kanane Eddie Ayadi, pure being the Omale, take my Jumishi Ayadi, take my pure Chemu, no, and I don't many practical Sunday applying with no, pure dollar Pede, and I doubt the two. Now, Tom Kakashi de Ludi, Send the Ludiane, Chano Pure Luyane, no, Chano, take Chano, blue wavy pure Luyane, no. I'm very happy. No, at all. Not that don't you see on two think kind of yard. Yochena, that Chanoru, and in it, think cancer, Chanoru, Piopiana, Chede, or no? I know Chano Kusia Tampissima, article the coup put hard, and I tell adult le papa, no? I don't Neptune, Chanoru Pian to me. No? Okay. Thank you so much. God Thank bless. you. Thank you, Ma. Reading report ko Nepa ko general Pame the Kare Dinya Mave report pay Amala Tomo Pima report pay Buhala era Alonga machine job in Take it, Chimapi. See, I did Take the Chima, Chanoru Pilu No, they are watching me. I'm a low yard. Yet another thing she. See, I can't be my young PB. Ain't no, the girl look, I change the cuckoo, that match in the twin lebe. Go up time being my Tamabo, Mola. Eh, and I Mola, Chanodiana Tama being. Aku internet KK muiche KK ba KK tata media KK no the two who sia panol suno na long dai ya KK di ba si de okay no alo me jesu ti ma de okay jesu ba ba sia
Thank you ပါဆရာ Thank you ပါ Thank you ပါဆရာ Thank you ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာ Thank you Thank you ကျေးဇူးကပါဆရာ Thank you ကျေးဇူးကပါစာကြီးရောအလုံးတမမအေး နေလုံးတမေ